Hnub no peb mus luaj teb los tas tas su ces peb los mus yos ntsuag. Ib no mas ntseeb plev. Kav tes mas o w kheej loo toos. Yog lawv cov ntsuag laus laus peb na, tsis muaj kiag sam leej tag. Ib los yog lawv peb tug li no. No ces lawv peb tug no, ho cov sam leej no ces yog kuv lawv ob plaub rau yim 10, kuv lawv 12 tug tab sis kuv muaj ib tug rau hnub lawm es tshuav 11 tug. Hnub koj puas laib hnub? Sab tiag tiag, mus yos ntev tas no. Ho sis yim koj cas cov zoo nkauj su. Tiag li yom. Kiag thiab mas. Hnub no peb ces tsis laib ntsuag kiag, ua sis yim koj cas pom ob tug zoo nkauj ne? Ob tug hnub, ob hnub koj pom ob tug no ntag. Ces koj pom. Me me kuv cas pom kuv. Me me kuv tsis pom ib tug me me no li. Qhov no pub nrad yog peb mus yos na. Txhwb cov txiav rau kawm es peb muab cov ntxiv txiav pov tseg. Maj maj, tsaus ntuj lawm. Koj ua puas laib, tsis laib ces koj los tuav no kuv mam ua. Los, koj txiav tes rau koj tsis laib koj los tuav no kuv mam ua. Txiv neej ua hauj lwm. Txiv neej ua hauj lwm mas khwv ntxim nyuaj tiag tiag. Tshav kav tes ces o li o nub nreem ho kheej loo toos. Tiag tiag. Peb mus luaj teb los txog 11 moos peb noj su tas ces peb mam li los yos yom. Neeg yos heev dhau twb tsis muaj kiag li peb tug me me. Nqa cov ntsis no muab txhos, muab txhos ntsuab vog tej no tsis lawv los yos. Tab sis laus laus lawv cas ntseeg os. Tus koj zoo nkauj tsis tas txiav. Hu av. Laib 10 tawm tug. Kuv laib 11 tug, koj laib peb tug, laib 14 tug mas. Ntuj, kuv mus li heev li heev puag nram tej ntxhov ntxhov neeg tsis tau mus kuv thiaj laib cov laus laus koj xwb, yog txhob ntawd ces kuv haj yam tsis laib os. Ntsib, tab sis thaj paub tias leej twg, leej twg mas, Hmoob yog qhov twg tuaj. Hauv dej ces peb yuav pais, sab tshaj plaws li, peb tso tsheb puag pem kiag pem. Noj qhov los kuv hau thiab. Tsev ob no yuav nqa ntsis mus txhos na, tsev pab Hmoob coob coob nrad. Tsev pab Hmoob coob coob nrad lawv tseem tsis tau los, niag no nqa ntsej ntsuag mus sim txhos dag Hmoob. Tsis muaj hauj lwm kiag mas ntsuag mas yuav los tsis laib, tseem mus ua no thiab no li, nim ntxim khwv tsawv thiab. Nim ntxim tias yog lub ntsej ntsuag thiab. Lub tim no khwv dhau na, lub tim no na. Lub tim no yog Hmoob los pom mas ntshe Hmoob khawb khawb los. Ntxim yog tiag tiag li os. Tab tsis yog tiag kuv muab khawb kiag. Cas yog zoo niag siab lub li yom. Tom no ces nws ua nws thaj txawv thiab tus tom no, nws cog ib tug loj loj. Ntuj, koj ua rau qhov twg tsis niam khwv kiag pob. Lawv thaum ntau ntau tsam ces lawv khawb tsis tas ne cov ntsuag. Cas npam npam lawv, npam npam lawv thiaj tsis laib ntsuag kiag li os. Peb yuav pais, tau laib. Yog ib chim mas lawv yeej hais tias ib tug hauv no na, no ntag lauj, tus no mas khwv kawg li thiab. Lawv yuav liaj. Ob niag neb puas haus dej ces haus dej. Neb puas haus dej ces tus ko tseem au ho, ob tug ko na. Tus ko kuv los txog nrad kuv ko taw tsuj thiab laib ho. Txog nrad haj laib li. Lub hau koj qhib ne. Tsis koj muab pov tseg thiab cas. Ua yuav tuaj ib los laib no xwb, tib cov niag laus laus xwb. Kav liam, lam coj mus noj hmo ib pluag, tsis tau tuaj kiag thiab. Ob niag cov niag tseem mus ua ntej na. Mus ua ntej na. Ua yog, hav zoov mas loj loj. Tom no thab muaj lawm. Sab sab, tsuag los tsis muaj kiag. Ua cas lawm. Tshav daus ces mus nquas. Cov ob niag uas nyob saum roob tos tsis yog ntsuag kiag es.